E le nei vano taua e fatalo fa filo ya tu tatu tunu ia la fa fonga ia fa filo ya tu sua fa manu malo lo tatu i faolo Yesu Kristo malo so i fo mo malo langi mama lo fo i o sai tute mga wenga pina fenga ye le nei aso ia le ngata fo ilea ia o nai fa na fo ia la tu wa ia la vale tua ia fa pe ona tini manuia fo fonga fo i pina ia le nei aso Fatalo fatuai i suafa manu malo Yesu Kristo. Fafelo ya tu isunga i fafenga ingama na yola tu fatua. Fafelo ya tu litapo inga na itamama na itina matua itono moto malawa. Ya mesi foi ya le au fainga alwenga o ila tu lo fafonga maitono fainga alwenga. Ya po tono foi o tu tavale mo tu sa o lo fapeona femalanga ya o fela vale vaenga o lo fapeona e mau mayai. Le tato por kalame le nei yo mana vo nga venga lungo le Global Kingdom TV channel ya fatal fatu le nefias e for mana tu sava pe ona manuia le fenga fo yo tato tu no male famna tuina fo yo las fana o le aso fa pitoa mona I fana I le aso na le aso sapa pa e fana ya vi ia le tu o me le uma me sili o me le o tato tapena mafia mona ya tato fana ia olvi inga lava le tua. Te tonu fo I safa pe ona. Mana ia fo ni savali ia one fe au taua na moni mai fo I tauloto pe senga wa lava ni fatino ngal fanau le sona fia. Ia le tua te tonu. Ia safa pe ona ia le fa unga le ia o fatau no manuia me uma. Ia tatu ave lava le inga le tua. Ai ole a festa tu talo. Ia amatai fo sina mta upu. Ia mo I tatou I lene fo I tu la fiafi. Whaftaita mā. O taita mai lo mātou ola. Ia wau lia manuia fo I lene vaenga o le fiafi. I lava le ia le mātou wawa ia tu fisuia ingo le tau. Ia ele o suia I lava lo lofa tu noa ia te I mātou. Lo mau pe mātou le manuia. Lo mau fo I mātou sa o tonga ma fia ma le oli. Fatino I tofi ma tiute ma unanga. Me se fo I o ngā ruenga wa ewa lau nai lo mātou ola. Mo le toi le nganga o le whaftai sa le I tū la fo ina e la o fio lo mātou ola. Ia sangavi ia na wale mamalu o la o fio whaftai le maafutanga lilo lo nganga pa ia. Taila o au angelu le ali ia sa malanga ia leo lau whanau whatua tua I sos mea. Ia nei whanau fo ia o onga. Ia o I manuia ngā ia o onga pionene yasu. Talo I le nganga ma le whamo lalo I tinatu ia te oe le amatalia fo il mātou prokalame nei il manai il manawa o ngā alwenga. Fata si mailo wanganga pa ia le ali ia o le ase mata upu, le ase wha malosi. Wa e tuina mai fo I le ali ia mātou te whanangolongo ia I le nea fiafi. Talo lava upu lava ia mai lawa fionga pa ia upu e ti mai ma awa ina ma lapata ina I fo I mātou. Ina ia o mātou I loa ona ola tā pena I sosi taimi ia ua o loo whapena lamar fili mal ti apolo ia te mātou. Tu mau ia te oile vi inga, tu mau I lau o fio le wha manu nei maaso umai o le wha vau. Amene, amene. Ia vi ia le tua, tātou mata upule nei tu la fiafi, o le manai o le manawa o ngā ruenga. Ia ua whautaraina o le mātala I whaososonga. Mātala I whaososonga. Ia whaifoi o ne whapea mātala I toftofonga. Mātala I mai leia le fili. Ia waenga umana. Ia so tai lava matulanga o le whamatalaina o le tātou mataupu. Ia pe ona ia foi le nei tu la fiafi. Tātou manai o le manawa o ngā ruenga. Tātou tusi whaitau. Ia nao lo boa mai tusi mātai o lana mataupu e wha. Ia lana whai upu mō mua e o tusi matasi. Mātai o lana tau pue wha, ia lana tau whai upu mua. Ia se i otu whai upu e sifu matasi. Ia ole au whai tawina. O whiong pa ia le tātou li. O na ave ina e lea o Yesu I le vao I le nganga. Ina ia whao sosoina I le ti Apollo. O whala ina ia I po e whanga furu, mao e whanga furu. Mulmuli ane o na fia tau mawha I lea o ia. Na alu ane lea ia te ia o le whao sosonga, o le whao soso. O whape mai, a whai oe le anlo le tua,
ina fetala ia tuia ia liwa reto nei maa. Ona tali tua ile o ia o fape antu, o tusia, e le na o mea e ai e ola ili tangata. A o a fionga umai tu lei mai le a fionga ile fufonga o le tua. Ona ave ilea o ia ile te Apollo ile ai pa ia. O ia fatu ina fo ia te ia ile tumu o le malumanu. Ona fai mai lea ia te ia, a fai o oe le halo le tua. Oso ia oe ilalo. Oso ia oe ilalo. A wā tusia, e polo ai o ia ia na angelu ia te oe. La tau te ave ia te oe o la tau lima. Ne tu ia lo vai i se maa. Wa feta la ia tu Yesu ia te ia wa tusia fo. Awa e te tofo i le li i lo utua. Ona toi ave lea o ia ele ti Apollo i le monga matua maa walunga. Wa ia faali fo ia te ia malo uma o le lalolani. Maola tau matango fii. Ona fai mai lea o ia te ia o te ava tua nei mea uma ia te oe. Pe a fai e te whapa o uma ifo mai ia te. Ona whetalai atu leo Yesu ia te ia. I nā lue se ia oe satani. A wā o tusia. E te ifo atu i le li i lo utua. Wa nā o ia lama e te au auna iai. Ona tu ua i lea o ia ele ti Apollo. Whauta foi. O mai a ngelu. Mau auna mai ia te ia. I whamanu ia le tua e. Tu sai mai whaitawina o lana whiong pa ia le nei tula whiafi. Ia te pere vi inga nei maso umai o i whaavavau e whaavaulawa. Amene. Ia le li. Tātou mta upule nā o le mātala i whao so songa. Ia po le mātala fo i tofo tofonga. Mātala i mai leia fili. Male ti Apollo lo tau mawhai e. Le peti lo tātou ola whato tua ia te ia. I lunga ane o le mata upule. Ta upule whape on whaitawina. I le whai unga o le mata upue tonu. Hallelujah. I le amatanga o le mata upue tonu o lo talanoa i le. O lo ta wai le papa tisoina o Yesu. I le vaitafe i o tana. Ia le li. Iana papa tisoina i le. I Ioane. Na tangai le iai e te manao e au maina i vaenga na inana tupu i le papa tisonga. E mai e toe whamatala ai le tātou tala e pe ona whamatalaina lea fiafi po tātou mata upu. E ala i le whaao soina o Yesu e le ti Apollo. E tangai e i le mata upu o e tolu. I le papa tisoina o Yesu. E tolu ni vaenga ta ua sa tupu i le taimi na papa tisoina ai Yesu. Hallelujah. Sorry, o fai ungon mata upu tolu, fai ungon mata upu tolu na lo tala noa ai, o lo tala ma yei vaenga na tupu. I le taimi ni papa tisona i Yesu mai le fai upu suma tolu, ia se yo o atu i le fai upu suma fitu. A tanga ila yei fai mai le fai upu o mea na tupu le taimi ni papa tisona i Yesu. Fai mai ua papa tisona Yesu. Ona maliu wa e loa lea o ia nai le vai. Whaauta fo. Vaenga momua. Ua whaaba no ina le langi. Ia te ia. Ua i loa atu fo i vaenga e lua. Le nganga o le atua ua fioifo e peise i se lupe. Vaenga lo na lua le na. Ua o i o na lunga. Ia male vaenga e tolu. Whaauta fo i o si ufufonga mai le langi ua whapea mai. O lo ua tali i pele le na, ua o fia lamba ia te ia. Na tanga i le leo lea por si ufonga lea na sau le langi fai mai. O lo ua tali i pele le na,
ua ou fia lava ia te ia. O i pe tatou te iloa e peia satani o le foi sa minko i le vale sa ye foi tonu satani i taimi o papa kisoinga o Yesu. E peia fōringa mai o lena i lo le leia satani le leo na whaalongo foi ki Apollo i le leo le ngasau mai le langi. Ai sea lai ona ye se mau ma se mafofonga i le e fōringa mai sa whaalongo foi ki Apollo ia po satani i le leo le ngasau le langi. Lena fai mai le leo o lo ua tali i pele le na wa o fia lava ia te ia. Ai oso satani le no whao soisoina o Yesu o le vaenga le na turi loa e satani. A fai o oe o le alo le tua. Fa tolu wana fai whao sosonga o le amatanga le na aluanga ia satani. A fai o oe o le alo le tua. Right, o i konga leo ia te waia la uia faitau atu ia whapera o maho fau e siwanga ia fone leula le kongu i kaimi o papa ki songa o Yesu e ia fone o tatonunga na whaalongo ia le ki Apollo au fetala i mai au whaavanoa le langi a fio mai le nganga ia peise i o serupe sau le si fonga mai langi whape mai o lo uatali pele le na o solo mar ki Apollo fai mai a faila o oe o le alo o le atua. Whetalai ane i maa ia liu areto. Ia ka mai kere kaka. Kako mata ala. So se mea tatu te iai. E milo whakasi a kako mar ki Apollo. I li lo na tino. E le lolo na tino. Hallelujah. E sau yo tatou langona, e sau yo tatou whaalongona. E sau il ai o mata i mea tutupu. Langa o vaenga na e tolu foi, na ngai mai eki Apollo e whaato i lalo lo tatou li whaola. Hallelujah. Whaalongona o tino. A o iai le Yesu, e leto i tau whaamatalaina le tala, o taimi o le iai o Yesu i lana ta pena atu Yesu i lana wha missionary. Lana ngaruenga wha missiona o le mafua anga tonu lea na laina fio mai Yesu i lalulanga. Nela ua ranga i atu soi fuanga o Yesu ua taha le taimi ua titau o na wha anga yoi lana porokalame. O le yaila o Yesu i lana apongi po le fast food waso. Hallelujah. O ina e fōringa mai o ina sa testai Yesu i lona i tū le tino. Pena te mawhai ona whato i lalo ia whao sosonga nei. A wanta tau wawai lava i le tūtaua ia ma le tūlanga ma malu ma le tūlanga tau tupu ma le tūlanga tau atua o Yesu. Hallelujah. I leo se mea whainga tā ia Yesu na whaatino mea nei e peo na whaatonu ai ele. Na luki ia ki Apollo e whai. E le whainga tā ia Yesu na whai aku i maa ia liu areko. Hallelujah. I leo se mea wha usa o lai wha pēr ki Apollo ia o Yesu se matisa ni fwere lea. Tama whai mageka. Hallelujah. E o pofia maka ki Apollo se mea wha mageka Yesu. E taluai e kongi e kulanga pēr po langa sianga wha o songa le ia Yesu. Tangata o le taime e tāpena ina ele tangata ele tua tāpena tangata. A wā lu i tau ma wha o songa. Hallelujah. O le tofo ina la o Yesu i te tonu o le vao matua. Te tonu o le vao. Whapea umare mena tupu i o ia Israelu. Nā lo tala nofo i ele teu tonu nome vandu alon wha upo i rua mali tonu. Whamaina ave le atua Israelu. Ave i le vao. Feta ia i tono i le vao i le fasa furu pou, i le fasa furu tausanga. Se i tofo ina ai o lato loto,
Pela tau te alo lo fa moni le tua. Ia le tua, mai ka ko pe te tonomi. Hallelujah. Te tonomi na vat. Ke wa. Ma ye mana tua le ala umalava na taita ina ma ye o Yehova lo tua ia tausanga e fanga furu le vao ina ia na fatinga ina oe ma tofo ia oe e lo ai mea o lo loto pe e te tausiusi iana polo inga pele ai na ia fatinga ina fo oe ma fala ina oe wana fafanga ia te oe ile manai o le mea na e leiloa na leiloa fo i e utama ina ia na faa i loa atu ia te oe. E le naha o mea ai e ola i tangata. A o mea umai tu lei mai le fofonga o Yehova. E ola ai tangata. Ai oe. Tusa leile mele na tupu ya Yesu. Ave tono le vao matua po le vao se tofo ai le malo si angala iei o le fatu atua o Yesu. Pena te mawhai ona te e vaenga nei. Ona o lea ia Yesu i lona tu le tino. Wa ai mai lole te Apollo wa maka o vai le tino le tala no le tino. Wa enga mua o le whaaso songa o whaalongona o le tino. Hallelujah. I lole lea ki Apollo lai pe ngai Yesu malana ana pongi. Polana whaalaina, fe mai loa Yesu. Ia kira nga o fia kadi sua. E me ke le fikala ia eloi maa ia liwa reto. E taimi ia taimi la ngona ilo tatou vai whaale nganga. Hallelujah. Taimi na e luki ai ka ko ki Apollo. E se foi mana i o le isi pai tau foi na outau iai. I te lea na sala pe a whao soina oe. Whatoa e ana sala ama ouang sala pe a tata lia ina le whao songa. Pe ta te whaatino ina fo i whao songa. E ala o feta lai e toi loa Yesu ti Apollo e le nga o mea ai. Au mai sao ai le. Ali a Yesu o mai ale tusi mai le. Au mai upu mai le fionga pa ia le atua. Isa le anga o le pelu e tau whai ma ai o na tu. Hallelujah. I ia le atua. Langa o le pelu e peo le afi. Ia pea. Le afi le lenga tete mu o ki Apollo ele ma whai e ki Apollo o nga whato i lalo. Yesu. Hallelujah. E ia ona tusia e le na o mea ai e ola i tangata. A o fionga tu lei mai fofonga o le atua. Hallelujah. Tutusa le leili taimi lea ma le taimi fo i o le fitaha i o Israelu i tutono o le vao matua. Taimi wala ngona e fo i le vai o Israelu. Ia sa tausi le atua. Ponguna o leka o apalai ku i ki Apollo. Ele o lenga bua fai e o le ai. Ele na o mea ai e o lai tangata. Na o sila mai le tua le taimi lea. Wa amaka ko mu muil no o Israel. Ele me na mai e matou. Wa le ai e mea ai o e kau se mako. Hallelujah. Ele na o mea ai e o lai tangata. Vea foi le nei vai no tato por calame. E fatto a mai ale fatino ina fo yo se tasi o fa mo le kalesia o le Assembly of God. Lucila. Do tele nai e kalesia ia po nisi fo yo. Sa fa pe ona a white tono fatino ina le luos futasiaso. Vea foi le nei va noa e momoli to ile nganga faftai el tatu por kala menei el mana el manavo ngalwenga ya mo auto uma safati no ina le fo fa moi fa ina ile dua se fuma tasias se lava wala sa auto talia ai tu langa fatino ai nisi sa ta ofi tu langa
o manufasi ya nisi foi tasi le tau mafutanga sa iai le aso atoa ia vi ia le tua ia le na ua fai wina manuia la tau sinionga ia vea ai le ni ia vanoa e momoli e toai le nganga whaafitai a tatou Paul Kalami malo sa ili malo sa ili leo se mea wha lea ngalo tau tina ai vi ia le tua a wao lau tau ngalo e ngwhai sau tau te talo ai mo Samoa te talo mo New Zealand te talo mo tatou ainga o le alanga le awala leo le na la yo vai o ya Yesu o fala ina Yesu langa ye foi mana ongo Yesu e foi mana ongo Yesu nga la yo na ide ke fai ya anga pongi Yesu fala ina Yesu e tu ina atula na ngaluenga fa missionary lela nga ye na ngaluenga fa missiona Dela o Yesu le taimi fatino ai le ngaluenga sa awina mai o ia le tua. Laila i loa Yesu ele mawhaia Yesu sa mea. Ele mawhaia Yesu sa metas. Pe au noa marfatasi mai o lona tamai le langas. Hallelujah. O amana onga. Le asa, le taimi fo i leo taimi te sa ile le li taimi le mai e mau kofu fonga. Hallelujah. Mangongi mai le me kausami, mangongi mai KFC kai me pasi ka vale lu mo KFC, mangongi mai McDonald's kai me pasi ka vale lu mo McDonald's ngai ke sa ile le li. Hallelujah. Fa tofu ina lava ma fa so ina lo tato fa tua. Ai Ve le vaenga mo o whalo ngono tino. Tele mano no I whalo ngono tino. E to I lalo ngō fia ai le tangata Kerusian. O tu ina nau le tino. Hallelujah. Vi ia le tua. Wa tangai fo ia ia mwhai fo ina pā leni na le. Mo yo ane lua foi posuma le ono pe mata ia I tono le ata le o to fa so songa na fe ngai ma Yesu. O wa me lava o le lalo langi o le tu ina na o tino. O mual na tu ina na o mata lona lua. Fa lia o le nei o langa. Tonu. Me o me ia ele ni me malitama. Ia le tua. E yeila le taimi e tu ua tātou tonu se tofo ina ro tātou whatua tua pe tātou te mawhai on te te. Nanga o le tino na ye Yesu o I tonu ale na awala tuai I tofonga ma whao so songa. Nono winga la a whai e sila mlewa fio Yesu le langi ma tangai mai ono fonga ya te tātou. Ro ye taimi tātou te whala ai nai tātou te le mwhai a whape mai Yesu sa au whala ai ngā fonga. Pape atu tatou ele ai ele mo fai au menga la pongi la so akwa me Yesu fasu do so o pongi go mo fai fo aba ela la wa so katsi bala fasu ko mo o pongi. Hallelujah. Sai jai fo Yesu sa ana pongi fo Yesu ai fa tai ya Yesu sa le I mawhai ona to ilalo I le tau mawhai mai o le te apon. Fia ni tu ina nau o le tino o lo whapeona whato ilalo ina ai tātou o Kerusian. Hallelujah. Ia ai whawhitai I le tua. Whawhitai I le tua o lo o iai le taimi e toe. Ta pena ai le mawhawhau tangata e ala ilea. Ala ile upu mai lana fiong pai. Hallelujah. O le toi whawhanga ina o le tangata. I lena o mea aie ola ai le tangata a o fionga u lei mai le whawhonga o le atua. E awala mai le fiong pai. Vi ia le atua. Hallelujah.
Pia ona ufa yatu anu wa Yesu fa nga sa o Yesu le kala le ngau mai le fonga mai le na fa tala le langi ai fitalai mai sau le fonga mai le langi le si fonga mai le langi fa mai o lo wata di pele le na aru sa o Yesu aru sa o Yesu kangi fa so Yesu le upu ale tas a faila o le tani yo le alo le tua a fai o le alo le tua hallelujah ya e fa afta ye le to ilalo e le tato li fa ona fa so songa lona lua ona tali tu ile o ia o fa pe antu elena o me ai e ola le tangata a o afionga uma tu le mai ile fonga o le tua sa le fa so songa lona lua ona ave ile o ia le Apollo ile ai pa ia o ia fa tu ina fo ia te ia ile tumu le man fa mai le o ia te ia a fa o le hano le tua oso ia o ile lo o wa tu sia e polo o ia yana angelu la tonte e polo o ia yana angelu la ya te oe la tonte ave ya te oe o la to lima ne tu ia lo vai se ma ia le tua ole si pe ang si de fie e fai ka kuspa ia foi sakan ven va yo fai ka kuspa ia sakan ginga e quote mai satani mai ve mai fai o la lo le tu oso ia o le lo wa o tu sia e polo yo ia yana angelo ya te o la tu te ave ya te o la tu di on vai na le wa mai satani ya le salamo e iba sutas hallelujah salamo e iba sumatas alondo fai upasutas awa oe yo vai o lo manu oe na e faia le sisi ese fa posutasi awa e polo a ia tu ia yana angelu ya te oe e tausi ya te oe yo wala uma na to te ave ya te oe o la to lima ne tu ia lo vai i se ma vai yo no le fai kau ho ye ki Apollo salamo le i vakas hallelujah tanga ia yo le tu na o mata nga o le fa mel fa mata la ngo lungo tum monga le ole na ye de malu pa me ye lo uma to ya pito uma mavanga uma o Jerusalem ingala na tau mo fai fo le ti Apollo o me nga wa va ya ku ye fai mo o mo me nga na nga o vai nga ilalo na tala no ile fo me ye polo yo ye yana ngelu ya te o la tu te ave ya te o lo la tu lima ne tu ia lo vai se ma tofo ile fiong ile ya fiong ale tu o nale na to tali ye Yesu ya satani petala ya tu Yesu ya te ia wa tu se foi awa te tofo ile li ilo tu on to avele o ia ile ti Apollo ile monga matua mawolunga o ia faahali fo ia te ia malo umo le lalo lalo maola to mata ngofi ona fai mai le o ia te ia o te avatua nei mea uma ia te oe pe a fai e te whapa uma ifo mai ia te o nale ai tala mai vaenga ia lua o loo pe fōringa mai o lo so ta ia le tu ina nau o mata o loo tala noa i tu langa o le tamau ainga ifo mai ia te o lo tala noa i le pule ma le wha mawalunga
Vaenga na lua a fai ke ifo mai a tau. Ifo. Lo tala noa i le sa ilia i le nau le pule. Ni wai pe ia i le oto i lilo le nei vaenga le nei vai tau o soi fuanga. Alu la toa le malo si anga o le pule. Hallelujah. E ia pule le lei o lo pule ma le tonu vi ia le tua. Ia foi nisi o lo nau le meta o le fia pule. Te vatu ma o ele ni tama o ai ngai tele. Me uma ye ke vai ki ai ke. Vatu uma ya toe. Ai tasi ale me te fai ya ta. Nga singa wifoa. Ia nga vaku le nge o ma ya toe. Ayo. Se sua malia o porkiapo. Sua malia ni wati o porkiapo. Metala Yesu. Metala yatu leo Yesu ya te ia ina alu. Ese ia oe satani. O ngā watusia e te ifo atu i le li i lo watua. Wana o ia lamba e te au auna iai. Kau mo faisa kangi e fosi aku pule le ya Yesu. Ya vaku ya Yesu ele o padengi sia ngam ka pule ngava. Ele ai satani nga o katia kanga kai kei fo ya. Na ole tua soifua e te ifo ya. Hallelujah. E tato matamata le ole ase. Te awolo au mai le tato sa vali le nei fiaf. Ma taala I fa so so. So ifuanga lo tato yai o lo tato fewa I o lo tato yai lunga o se lalo langi o fao so songa. E tumu le nei lalo langi fao so songa ma mai lei ese eser ki apolo. Hallelujah. Ele ai seisi manu si anga o tangua. Pe a faita te le nau nau e sa ili le li I matao. Talo ma wala au I le tua. E mai le manu si fale ngana. Ta te tau mawhaia e tu lei ese nei whao so songa. Langa o sawa sa tani I lena sawa e apalai mai e sa kangi I tu langa o fionga pa I ale tua. Ke ilo el sawa ki apolo e mili kaua. E mili ta ua. Whaapele mo mua ka ua. Nga ia whaingo fie o nga kase e tia ele mele ngau mai ai. Te apalai mai ki apolo le wala se upuli. O afionga ia le tua e sao lele afionga le tua. Ai kau mawhai ki apolo e mimilo mai sisianga fo ia awala. E kusa masianga ia pikola au da kau mawhai e kulei mai. Nga ia fase se ina ali tangata. Ai a whai mawaa no tant fatua tua I le tua. O le whamalosi al manai al manawo ngā luenga le ne fiafia. Tatou matala. So se mea tatou teo iai. Whafsanga ia tatou matofotofonga. Tatou te whafsanga ia ma mai lei ma matofotofonga. Whao so songa. So se mea tatou te iai. He o ai le waku ka vale le waku I le shopping center ia iasi. Whasi vaenga fo ki apolo e punga I luma. Whalala mai lima. Ia le ala unga luenga la whai. E lola o ta ua o tangata matala. I tofotofonga ngai ma maka ala I whao so songa. Ki apolo ia alu o voi kia mga ia. Iyo si vaenga le na e ta ua fo I mole mana vo ngā luenga le lea fiaf. Ani vaenga e whawheko ai mei ka ua I lungo le awala. Le lima o le vala au mai o le ase kala. Si se le mela e whai lungo le watele. Se o mai lei uma mea ngā ma kofokofonga. Su e ai oe, su e iau. E le loa po si au kandi ia le ngā la kongia ku iai. O le e a whainga I lalo tu la fono. Ai a whapea e lava ta pena I ta ua I taimi o whao so songa. Ia, ka ke la ngona I le la ngona mai le tua. Le mea te tau na wha. Nei ngā walu ese ki apolo. O e fōi mai angelu o mai angelu wa tausi a Yesu. Hallelujah. Ia ona whaiatu o loo iai. Ta pena ye le ta pena nga Yesu o ia ilo mana onga ke le ale am kilo ti ai.
Ya se fa malosi fo le na le tatou manai le ne fiafi. A fai o lena fai le tua lana e Yesu Keriso lana ana pongi e tuku elo na mana onga le ile tua. Ya fo ila se mana onga o e fa fonga mai o yaiso mana onga. A wala le tate ui ai. Na, e singa ana pongi sa ili ai ile tua. Na ia fa peo na tali mai le tua tusa mana onga. E misi so sani mai o le tua. Ile fati no ino so mana. O tato por kala mele mana ia mana vo nga venga ni tu na fiafi. Talo la vai le tua ina ia tai mo pelo na nga pa ia. Ira ise malo se tangata. Ya noa ma le fatasi mai o le. Fa unga le tua yo tato loto tato tina. Mo na ile mele. Ni ta una fai ona lo tato ya ise o langa o fa o so. Ia fa manuia le tua te tato uma lava le ne fiafi. Lo fatu mo tau la tau o menima fa fonga mai fo tato puklami mo ya tu le nganga fa ftai tele lava le tato nanga mal tato mana yo mana vo ngalwenga ya mo le tfo elo fanga sunga fa tonu sunga ya mai Mikael Preta ya mispo tua ya ser ya fa mia le tua ya tu fo male tau no le ni fo tu tino ngalwenga le ya ole tato puklami le ne fiafi ya la tato fa ta Kumamaya ya te matou manuia mai ya te oitama o ina yo matou mafofau o matou loto mo matou na wa leo ngale ala o fio le ia matou te mo nai le bele le tau fai isi foi le ia la o kuinga I fofanga o toile ne fiafi malukia lo tunu malukia o tangata fatu tua so se mea o fia ngai mai latou o foi nisi o mo o fa no noanga talo lava I lau wha mawhana whananga I o lato mawhau. Nisi fo I le ie. Ia ngai fo I ma tūlanga o mawhutianga I mai o tino. Talo fo I lau fio. Ia o lau fio ai ma lolo ai o lato tino ma. Tu mau ia te oele vi inga le whamunuma le whanetanga le nefiafi. Ono Yesu Keriso lo mātou whao. Amen. Amen. Ia whamanuia le tua le nefiafi ono sofa Yesu. Suku amen.